Ezi zinzame zokugxotha ikati eziko. Okwangoku ngenyanga lamafama athengisa iinkukhu ezingama200. Kodwa bafuna ukukhulisa ishishini labo ukuze kuzovela amathuba kwenzele nabanye bazokuxhamla. Yona i350 ijongeka incinci, but thina saqoma masiyenze senze into engaqhelekanga. So silala sityile, asiceli into mntwini into zothambisa, silala sityile thina. Iminqweno yethu ke ngokwalapha kwethu eprojectini kukuba sibe nestructure esikhulu so that sikwazi ukwandisa amantshontsho wethu neenkukhu zethu sikwazi uqhubela phambili. Ukanti noRhulumente wephondo naye uzibophelele kweli phulo. Eli ishishini umzekelo isebe lilincedise uqala kunyaka mali odlulileyo ngokutya kwenkukhu neenkukhu. Laphinda kulo nyaka mali umphathiswa uNonkqubela Peters waya ephethe umtshini wokuchwitha iimbubhu zetyiphu neenkukhu ekuthiwa zii-broilers ngesingesi nokudla kwazo, ephethe netanki futhi lamanzi. Lo msebenzi ke kukuncedisa eli shishini ukuze likwazi ukuqhubeleka liye phambili. Iinjongo zalamafama kukubona sebethengisa kwiivenkile jikelele kweli phondo. Abongile Yankisi, kwiindaba ze-SABC, kwilali uNobumba, eNgqushwa, kwiphondo leMpuma Koloni.